อักขระ 32 ตัว ของสมเด็จพระพุทธาจารย์โต พรหมรังสี มีพุทธคุณสูง อานุภาพป้องกันอันตราย ปลอดภัยทั้งปวง และสำเร็จผลในสิ่งที่ปรารถนา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Keloṇadhatamaṃ na a a va ha ya ki pi ma a a u ka pi se pu ro se me a va khe siṃ sa mu a. Keloṇadhatamaṃ na a a va ha ya ki pi ma a a u ka pi se pu ro se me a va khe siṃ sa mu a. Keloṇadhatamaṃ na a a va ha ya ki pi ma a a u ka pi se pu ro se me a va khe siṃ sa mu a.